Vinaka ni se bera tiko ga ni soli vana. Ni qarasi kei nomuni Yalo Tabu ni kena veiliutaki. Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu, sa koti na reveni qo. Me veivakacegui na vale ka na sa dara curuma qo. Ka me koto me na kalougata vei keda. Na sa vakalevu. Qo na yaqona ni sevusevu. Cala tiko ni matanitu ni vanua, sosoraki tu. E, a da bula vata. Sa tiko saka na nodatou delai ni vanua vakaturaga. Naba 10, sa na turaga na Tui Navitilevu. Sa tiko saka na ilesilesi. Noda lotu. Na ekelesia. Sa tiko saka tale ga na ilesilesi ni Bose ko Viti. Kei na veimatalotu. Sa vakarorogo saka koto ena nomudou delai ni yavu tabu. Na wekaqu. E na Votini. Ni toso saka na turaga, marama, tabagone kei kemuni na gone. Ni bula vinaka. Taumada na vakavinavinaka ni keitou ciqomi na qai tiko mai na siga edaidai. Ena vu ni kena mai marautaki na kena sa vakacavari e dua na cakacaka ni veivakatorocaketaki ena vanua vakaturaga oqo. Eda sa donuya tiko oqo na gauna ni draki ni cagilaba. Era vakayacana tu na kai valagi na cyclone season. Ka da sotava tiko e Viti ena vica na macawa veitaravi na draki katakata sivia kei na draki suasua. Na yakavi nanoa kei na mataka oqo eda sa rogocia tiko ni sa tiko na ivakaro ni draki ucauca kei na tataba ni cagi kaukauwa. Sa vaka tu oqo na veika eda na sotavia tiko ena vuravura eda bula tiko ke ena vuku ni draki veiveisau se na impacts of climate change. Koya oqo au vakavinavinakataki yani ni da mai sota, mai sota rawa nikua me sa mai vakadinadinataki na nomuni sa vakavakarau tu ena gauna ni draki cagilaba eda sa qai va tiko ena gauna oqo. Matanitu ena saga tiko me na dau vukea na maroroi ka taqomaki na lewe ni vanua me na veivakaleqai dua e jam ena cagilaba se na waluvu se na veileqa tubukoso tale eso ka vakayacani tiko vakaperitania na natural disasters. Se koya na vuna na kena dau vukei na veivakatorocaketaki me vaka na kena da mai soqo tiko ke nikua. Ni bera ni keitou qai mai ke, keitou a lai solia vakina na nodratou ivotavota na itikotiko mai Nabilo ena vuku ni kena vakacavari na nodratou idrodro ni leqa tubukoso. Sa talei dina vei au niu mai raicia na nomuni sasaga na lewe ni vanua ena buli vakavakarau ki na leqa tubukoso. Na vale da mai curuma tiko nikua e vakayagataki kina e sivia 25,000 na kena isau, 25,208 na dola. Ena rawa ni maroroya na bula ni 20 na vuvale ka 50 na lewe ni vanua, 50 na lewe ni koro. Keitou sa vakanuinui tiko ni na dau nanumi ira tale ga na wekadatou era tiko ena koro voleka me vakataki Dakuinuku. Au vakavinavinaka ni dau nanumia me vakavinakataki na vale oqo ka dou sa tara oti tiko ena vica na yabaki sa oti ena nomudou cakacaka vagumatua. Community contribution, the form of existing structure, ka kena isau tiko beka 11,000. Ka nomudou ivotavota tiko. Eda sa vakanuinui tiko ni na maroroi ka taqomaki vinaka na bula ni lewe ni vanua mai na leqa tubukoso me vakataka na cagilaba levu o Winston ka vakatokai me category 5, o koya na ivakatagedegede e cake duadua ena ivakarau ni cagilaba. E dina ni sa tiko oqo me drodro, au vakabautia ni tiko vakina na ituvatuva ni vakayagataki ni vale oqo ena vuku ni so tale na ka me vukea na veivakatorocaketaki ni bula raraba. Oqo me vaka na vuli ni lewe ni koro, kindergarten, se nodra vuli na luveda lalai, se vanua me ra dau vuli mai vuli lesoni ke na luveda ena yakavi, me rawa ni da vukei ira tale ga ena noda itavi vakalewe ni koro, se evening se study classes. Vuli me baletia na tiko bulabula, healthy living, na vakavure ilavo se economic empowerment kei na sovoki. Sa kena gauna oqo meda sa cakacaka vata vagumatua, meda bulia cake na noda itikotiko se koro me rawati na bula sautu ka vuavuai, ka da bula qaqa tiko ka valuta rawa na veika e jea mai na veileqa tubukoso kei na veiveisau ni draki ni da sa vakarautaki keda tiko ena veigauna vakaoqo. Meda maroroya tale ga na veika eda ra dau kila tu na noda qase e liu ena vuku ni draki suasua se draki ni cagilaba, ka da dau vakatokai tu na traditional knowledge. Meda vakarautaki keda kina ena kena dau teivaki ka maroroi tu na kakana ena kena sala eso ena vuku ni gauna ni leqa tubukoso. Koya oqo au kerekere me rawa ni tauyavutaki ke na komiti ni leqa tubukoso, na Disaster Management Committee, me rawa ni ratou vukea na lewe ni vanua ena kena buli tuvatuva eso, se na disaster management se disaster risk reduction plan, me vakarau tu ena vuku ni leqa tubukoso. Oqo ena vukea me valuti se vakalailaitaki na leqa e rawa ni yaco ena veigauna vakaoqo. Au kerekere vakabibi me kakua ni vakaweleweletaki na kena laurai na noda itikotiko yadudua, noda vale, na veiyasa ni koro, me caka na sala ni wai me vukea na drodro vinaka ni wai, kei na maroroi vinaka ni benu se na waste management, na noda iyaubula, na kena vagataki vakamatau me vukei keda ena veiyabaki sa tu mai liu. Era sa tu vakarau na ivakalesilesi me rawa ni ra veisemati tale ga vei ira na veitabana tale eso ni matanitu se na veisoqosoqo tale eso ka ra vakatokai tu na NGOs se civil societies, ena vuku ni veivuke ena vakasala se vuli me rawa ni vakatorocaketaki ke na noda bula ena noda koro. Ia, meda dau tovolea meda sasagatakia rawa eso na ka era na qai raicia na veitabana vakaoqo ka rawa ni ra vakadinadinatakia ka veivakabauti ni sa tiko na gagadre ni vanua me ra rawata na bula vinaka kei na sautu. Sa noqu itavi dokai meu solia yani ki na nodatou vanua vakaturaga oqo na vale sa qai mai vakacavari tiko ka sa tiko na vakanuinui ni na vakayagataki vakavinaka ka na dau maroroi vinaka na veigauna sa tu e matada. Sa vinaka saka vakalevu. Vinaka saka vakalevu.